Voilà, on va continuer la correction de cet exercice. Alors, في هاد la partie 2 من هاد la vidéo هذا غادي نحاولوا نكملوا la correction ديال l'exercice 9. Dans la vidéo précédente, on est arrêté à C. Donc, le cas C. Passons maintenant au cas D. Donc, le cas où nous avons donc l'intersection de deux intervalles. Alors, D, si nous avons donc l'intervalle de moins l'infini jusqu'à moins 3, inter de moins 6, l'intervalle de moins 6 jusqu'à plus infini. Alors d'abord, pour savoir est-ce que les deux intervalles donc se coupent ou non, donc je dois tout simplement, s'ils se coupent, je dois donc déterminer l'intervalle où ils se coupent, donc c'est-à-dire les valeurs qui sont communes entre les deux intervalles. Donc هذا هو المعنى ديال l'intersection، يعني كنحاول نقلب على les intervalles qui appartiennent à la fois à l'intervalle 1 et à la fois à l'intervalle 2. Donc كينتمي هذوك les valeurs اللي كينتميو les deux intervalles. Donc voilà, اول حاجه غادي دير هنا هو نمشي نريبريزونتي هاد les situations sur une droite graduée. Alors j'ai essayé de tracer une droite graduée comme ça. Par la suite, هنا moins l'infini كيف قلت لكم، donc ما يمكنش نريبريزونتي moins l'infini. انا كنشيماتيزي هكا غير باش تعقل عليها بلي راه انت درتي moins l'infini، و j'essaie de classifier هاد les nombres. Donc عندي moins l'infini غادي تكون هنا، plus infini غادي تكون هنا. Donc هذا de façon approximative. Donc plus infini راه ما يمكنش نريبريزونتيها، donc حيت on ne peut pas donc atteindre à plus infini. Donc voilà, عندي هنا moins 3, moins 3 et moins 6. Donc هنا pour comparer هاد les deux nombres, puisque هاد les deux nombres sont négatifs, moins 6 et moins 3. كاين اللي ما غتبانش ليه هاد القضيه ديال la comparaison. Donc هنا راه سبق لينا وتعرفنا على الخاصيات ديال la comparaison de deux nombres. Donc pour comparer هاد les deux nombres، اش غادي ندير؟ غادي نحاول نحسب الفرق ديالهم. Donc pour comparer deux nombres, on compare donc leur différence avec 0. Donc c'est moins 6 moins entre parenthèses هاد العدد اللي كاين هنا كتساوي. J'essaie de calculer. Donc ici moins 6 plus 3. Moins 6 plus 3 est égal quoi? Est égal moins 3. Est inférieur à 0. Donc j'essaie. Donc qu'est-ce que je peux déduire? Donc فاش كنحصل على هاد la différence بحال هكا اصغر من الصفر، هاد le symbole كنحطو في بلاصة i، يعني كنضرب على i كنوضع بلاصتها inférieur. Donc ولات عندي ناقص 6 صغر من ناقص 3. هاد القضيه درتها هنا غير باش نعطيكم واحد petit rappel، لان هاد المسائل هادو déjà تعرفت عليهم في ترتيب العمليات، donc l'ordre et les opérations. Donc voilà, j'écris maintenant 6. Ici, j'écris moins 3. Et n'oubliez pas donc هاد les bornes هادو غادي نحاول نديرهم نمثلهم. Donc عندي moins 6, comme vous voyez هنا moins 6 خارج من l'intervalle، ولكن l'intervalle فينا هو؟ راه plus infini. Donc غادي نحاول ما امكن. Donc voilà, j'essaie donc seulement de schématiser هاد les situations. Donc عندي intervalle داير هكا à côté de 3, de moins 3. غادي نمشي فوق moins 3، غادي نحاول ندير cocher كيف ما معطياني في la situation. Voilà, comme ça. من بعد غادي ناخذ des couleurs اخرين، des couleurs مختلفين، وغادي نريبريزونتي chaque intervalle. Voilà, l'intervalle الاول قلنا كيمشي من moins l'infini jusqu'à moins 3. Donc بحال ما هكا moins l'infini jusqu'à moins 3. و l'intervalle الثاني كيف كيبان لكم كيمشي من moins 6 حتى ل plus infini. Donc j'essaie de prendre la couleur. Donc je représente donc l'intervalle الثاني اللي كيمشي ليا من moins 6 حتى ل plus infini. ها هي moins 6، ها هي plus infini. Donc فين تقاطعوا؟ كيف كيبان لكم فين كاين عندي les deux couleurs. Donc les deux couleurs كنقصد بهم la couleur vert donc و la couleur jaune. Donc voilà, هادو هما les deux couleurs. فين كاينين؟ كاينين عندي هنا. Voilà, je vais prendre de la couleur pour écrire donc l'intersection. Voilà, finalement l'intersection ديال les deux intervalles تعطاني هاد l'intervalle هذا. Donc هاد l'intervalle, l'intersection تعطاني. Donc هاد l'intersection, l'équivalence ديالو هو de moins 6, donc de moins 6 jusqu'à moins 3. وهاد هادشي فين غينفعنا? Donc هاد les accolades اللي درتهم هنا, هذا هو الدور ديالهم, انك كتهزهم كيف ما هما وتتحطهم هنا. Voilà, c'est très facile donc de manipuler l'intersection. Il suffit donc dans un premier temps classifier donc les nombres, classifier les bornes sur une droite graduée, donc sur une droite graduée. ومن بعد كنحاول hachurer, donc j'hachure, donc on va hachurer les intervalles اللي كيكونوا معطييني, donc les intervalles en question. Donc هادوك les intervalles كنحاول ناشوريهم ولا نستعمل des couleurs différentes ونشوف l'intersection. Puis je prends, il faut prendre l'intersection. Voilà, c'est très facile à manipuler هاد les intervalles. ممكن دابا تكملوا التمرين غير وحدكم. Donc j'espère ما يبقاش عندكم problème. Donc هادو هما les étapes nécessaires donc pour manipuler هاد les intervalles هادي. اول حاجه كنمشي نقرا les bornes. Donc les bornes كنقصد بهم هاد الاعداد اللي كيكونوا هنا. Donc voilà, هادو هما les bornes. كنحاول نقراهم ونرتبهم بواحد الشكل تزايدي. Donc classifier sur une droite graduée, donc en ordre croissant. Donc هنا راه en ordre croissant, en ordre croissant. Voilà, ومن بعد كنحاول ناشوري donc les intervalles اللي عندنا en question, يعني chaque intervalle كنحاول ناشوريه. ومن بعد كناخد l'intersection, يعني فين تقاطعوا. Donc l'intersection, c'est-à-dire فين تقاطعوا ليا هادوك les intervalles en question, وكنوضع l'intervalle ديالي à condition il faut respecter donc les crochets. الا كانت crochet ouvrante تخليها ouvrante, كانت fermante كتخليها fermante. Voilà. Donc j'essaye maintenant d'effacer et on passe à la deuxième situation. Donc j'efface. Donc في la situation E, comme vous voyez هنا عندنا réunion donc de deux intervalles. غادي نحاول حتى هي نشوف كيفاش ندير لها. Donc بالطريقه اللي اعتدنا donc عليها. Donc déjà درنا عمليه بحال هادي, déjà درنا donc le cas B, on a déjà traité le cas B اللي فيها réunion de deux intervalles. Donc نشوفو E واش ممكن ان هاد ال réunion تسامبليفيا ولا لا. Comme vous voyez هنا راه il est évident que عندي هنا 5, كيبان لكم باللي 5 est inférieur strictement à 8. Donc هنا ما يمكنش نسامبليفي هاد la situation. انا قلت لكم الا بغيت نسامبليفي une situation على هاد الشكل خاص بالضروره, donc خاص بالضروره يكونوا عندي donc هاد les valeurs اللي كاينين هنا خاصهم يكونوا, donc خاص ما يكونش بيناتهم فراغ. Donc حنا غادي نحاولوا ما نديوهاش في هادشي, donc نمشيو نخدموا على donc une droite graduée. Donc d'abord j'essaie de dessiner une droite graduée. Par la suite, j'essaie de mettre les valeurs. Donc d'abord, هنا les valeurs اللي عندي راهما E. Donc E في هاد la situation عندي moins 2 jusque 5 union de 8 jusqu'à plus infini. Donc غادي نحاولوا نوضعوا هاد الارقام هادو على هاد la droite graduée. Donc comme vous voyez, خصني ضروري نكلاسيفي هاد les nombres 8, donc moins 2, 5, 8. Donc ها هي moins 2, puis عندي 5, puis عندي 8, ومن بعدها عندي plus infini. Donc انا كلاسيفيت هاد les nombres. غادي نحاول دابا ناشوري هاد les intervalles, يعني غادي نحاول نلونهم, نستعمل des couleurs différentes. Donc ici, l'intervalle الاول كيمشي من moins 2 حتى ل 5, من moins 2 حتى ل 5. Voilà, comme vous voyez ici. و l'intervalle الثاني كيمشي من 8 حتى ل plus infini. Comme vous voyez, كيف سبق وقلت لكم, donc سبق تكلمت على هاد la situation, قلت لكم راه بالضروره خص ما يكونش عندي فراغ ما بين هاد les deux intervalles. Donc انا غادي نحاول نكمل هاد les critères ديال هاد les intervalles. Donc à côté de moins 2 كاينه crochet fermante, هنا crochet ouvrante, encore fermante, voilà. وهنا plus infini راه معروفه انها كتكون ouvrante, crochet ouvrante, voilà. قلت لكم الا بغينا نسامبليفيو هاد les critères هادي ما خاصش يكون عندنا فراغ. Donc هنا كيف كيبان لكم عندنا فراغ, كاين فراغ. Donc هاد الفراغ اللي كاين هنا كنغومبلاسيه, ضروري كنغومبلاسيه ب union. Donc voilà, حيت ما يمكنش ليا دابا نسامبليفي هاد les critères, يعني هاد الفراغ ضروري خصك تغومبلاسيه ب union. Par contre, كون كان هاد l'intervalle فوق هذا, يعني كون كانت هاد la valeur هاد 8 كانت هي moins 8 et cetera ولا شي nombre اخر, donc شي nombre اللي يكون ما بين moins 2 5, ماشي moins 8, donc شي nombre يكون par exemple 0, كون كانت باديه من 0, donc ديك الساعه كيمكن لينا نديرو moins 2, de moins 2 jusqu'à plus infini. ولكن هنا puisque عندي هاد le vide هذا, هاد الفراغ, donc هاد le vide هو اللي ما تيخلينيش نسامبليفيي donc هاد les critères. Donc هاد les critères غتبقى على هاد الشكل. Donc à retenir, donc الا كانت عندي اللي بقى عندي واحد ال vide, si j'essaie de représenter هاد les intervalles sur une droite gradée وحصلت على le vide ما بين les deux intervalles ou bien les trois intervalles, داك الساعه هذاك le vide كتغومبلاسي ب intersection, inter, ضروري هذيك l'inter كتخليها. الا ما كانش عندك le vide, يعني غير تخلص من هذوك les valeurs اللي معاودين في les deux intervalles, كتحيدهم. Donc voilà, وكتاخذ غير les bornes, donc les extrémités ديال هذوك les deux intervalles, voilà, les extrémités donc inférieures et supérieures ديالهم كاملين. Donc دابا غادي نشوفو هنا هاد la situation غتبقى على هاد الشكل. Donc de moins 2 jusqu'au 5 inter de 8 jusqu'au plus infini. Voilà, la situation غتبقى على هاد الشكل, ما يمكنش تسامبليفيها لان عندك le vide ما بين les deux intervalles. Passons à la situation suivante. Donc في F عندي intersection. Donc intersection, rapidement, je passe rapidement. Donc F عندي intersection, donc de moins 1, donc plutôt de moins 1 jusqu'au plus infini. Donc ici crochet fermante, inter, l'autre intervalle, c'est de 6 jusqu'au plus infini. Voilà, هنا اول حاجه كنديرها هي كنمشي كنغوبريزونتي هاد la situation sur une droite graduée comme ça. Par la suite, j'essaie de représenter هاد les valeurs هادو, كنحاول نكلاسيفيهم selon un ordre croissant. Donc l'ordre croissant يعني غادي نشد la valeur الصغيره نديرها هي اللي على اليسار. فين هي اصغر valeur هنا؟ Comme vous voyez, هنا هي la valeur négative, donc c'est moins 1, puis la valeur اللي غتجي من بعدها هي 6, ومن بعد كاينه plus infini في هذا ال côté هذا. وغادي نمشي ندير les crochets. Donc les crochets, je dois respecter هاد les crochets اللي كاينين هنا. ومن بعد j'essaie maintenant d'utiliser l'autre coloration, donc deux colorations différentes pour donc mettre en évidence هاد les intervalles. Donc de moins 1, غادي نمشي من moins 1 حتى l'extrémité ديال l'intervalle الثاني. Donc j'essaie maintenant de prendre donc de moins 1 jusqu'à plus infini, puis غادي ناخد une autre couleur, donc de 6 jusqu'à plus infini, de 6 jusqu'à plus infini. وهنا puisque عندي l'intersection, يعني غادي ناخد فين تقاطعوا عليا هاد les deux couleurs. Comme vous voyez, هنا هاد les deux couleurs تقاطعوا هنا. فين كاينين les deux couleurs? Le vert et le rouge, il est ici. Donc c'est pour cela, donc je vais prendre l'intersection ديال هاد les deux intervalles, يعطينا هاد l'intervalle هذا, donc de 6 jusqu'au plus infini. Voilà, هذا finalement هو l'intersection ديال هاد les deux intervalles. بقات لنا une seule situation, donc je passe rapidement لهاد la situation, donc de 6 jusqu'au plus infini وعندي هنا من moins l'infini jusqu'à 1. Voilà, j'essaie de représenter هاد les situations على la droite graduée. Donc فاش تعطيني situation, la vidéo طويل شويه ماشي مشكل, donc j'essaie de détailler هاد le cas. Donc هي le cas الاخر g, غتصبروا معنا في هاد la vidéo. Donc g من 6 jusqu'au plus infini inter من moins 3 19 inter من moins l'infini jusqu'à moins 1. اش غادي ندير هنا؟ غادي نحاول نكلاسيفي هاد les nombres, يعني اشنو اصغر valeur اللي عندي هنايا. Comme vous voyez, غادي نمشي للاعداد السالبه, donc les nombres qui sont négatifs غادي نكلاسيفيهم. Donc les nombres négatifs غادي نحاول نكومباريهم. Donc الا نسيتو على la comparaison ديال moins 3 avec moins 1, وضعوا بيناتهم moins وحسبوا la différence بيناتهم وشوفوا شحال غيخرج لكم. Donc هنا عندي moins 2, donc يعني راه moins 3 صغار من moins 1, donc هادي راه صغر من الصفر. وقلت لكم فاش كيخرج لي هادو symbole كنجي كنغومبلاسي ب كنوضعو بيناتهم. Donc voilà, في الترتيب هذا، هذا غير تذكير، غير تذكير. كاين اللي مازال عنده هاد ال problème في la comparaison ديال هاد les nombres. Donc voilà, j'essaie maintenant de dessiner une droite graduée comme ça et on schématise donc les nombres اللي عندنا, donc les nombres en question. J'essaie maintenant de schématiser les nombres. هاد les nombres هادو عندي moins 3 هو اصغر valeur, donc عندي moins 3, plutôt كاينه moins l'infini هنا, donc moins 3, puis كاينه moins 1, puis كاينه 6, donc 6, puis كاينه 19. Donc voilà, كاينه 19 وكاينه plus infini كيف كيبان لكم هنا. Donc غادي نحاولوا نغوبريزونتيو chaque intervalle. Donc هنا كان ممكن اننا نحاولوا نديرو هاد les intervalles هادو نديرو عليهم les crochets. Donc غادي نمشي ل moins 3. Comme vous voyez, هنا كاينه كروشي في هاد le sens, donc crochet في هاد le sens, يعني غادي نمشي ندير هنا كروشي في هاد le sens encore في moins 3 وغادي نمشي encore ل moins 1. فين هي moins 1؟ فين كاينه؟ هنا كاينه كروشي في هاد le sens encore, ها هي moins 1, puis كاينه 6, donc 6 encore crochet كلهم تقريبا. نمشي ل 19, encore 19 حتى هي كروشي في هاد le sens. اش بقات لي من valeur؟ صافي درت كلشي, donc plus infini راه كروشي هكا. Donc voilà, هادو هما les situations اللي عندي و n'oubliez pas, donc عندي moins l'infini, plus infini. Donc غادي نحاول دابا نغوبريزونتي chaque intervalle par هذا par une couleur. Donc غادي نحاول نختار هاد la couleur هذا pour représenter l'intervalle الاول من 6 حتى plus infini. ها هي de 6 jusqu'au plus infini, نخلي واحد l'espace بيناتهم, de 6 jusqu'au plus infini. من بعد غادي نمشي l'intervalle الثاني, donc l'intervalle الثاني هو هذا. Donc voilà, غادي نحاول نغوبريزونتي de moins 3 jusqu'à 19, donc de moins 3 من هنا حتى ل 19. Voilà, c'est comme ça. ومن بعد بقى ليا l'intervalle الاخر من moins l'infini حتى ل moins 1, يعني غادي ناخذ هاد la couleur هذا ونقدروا دابا نغوبريزونتيو هاد la situation عندنا, donc de moins l'infini jusqu'au quoi? Donc remarquez bien, jusqu'au moins 1. Donc j'arrête ici. Voilà. ومن بعد غادي نشوف l'intersection ديالهم بثلاثة، فين كيتقاطعوا بثلاثة، خاص ضروري يتقاطعوا ليا بثلاثة. حك هنا عندي 3 intersections. Donc vous voyez, ما كيتقاطعوش بثلاثة، كاين l'intersection ديال الاول مع الثاني. Donc نشوفوا l'intervalle الاول مع هذا. Donc هنا ما كاين حتى شي intersection بيناتهم، هادشي علاش غادي نكتبوا l'ensemble vide وغادي ندير لكم la démonstration كيفاش غنحصلوا على l'ensemble vide. Donc هنا. باينه l'ensemble vide. هنا اختاريت, remarquez bien, اختاريت هنا trois couleurs: كاين bleu وكاين red وكاين donc كاين jaune. Voilà, هادو هما les couleurs اللي درت هنا, راه rouge. Donc فين كيتقاطعوا ليا هاد الالوان الثلاث؟ ما كيتقاطعوش. Donc ال rouge وال bleu وال jaune ما كيتقاطعوش. Donc هادشي علاش عندي l'ensemble vide. Donc هادي كامله كت équivaut à l'ensemble vide. Donc الا بغيتو تعرفوا اكثر هاد la situation, غادي نحاولوا donc نشوفوا donc deux intervalles par deux intervalles. Donc اللي فهم, c'est tout, راه كملنا l'exercice. اللي ما فهمش, غادي نوريكم la situation كيف ممكن تفهموا اكثر هاد la situation فاش تعطاكم بحال هكا. Donc انا اول حاجه غادي نمشي نديرها هي انني غادي نحاول, donc غادي نحاول نبدا بهاد les deux intervalles. هاد les deux intervalles, comme vous voyez, هاد les deux intervalles من 6 حتى ل plus l'infini, انا déjà représentيتها بهذا بالاحمر. غادي نحاول ن représenter la situation الاخرى بهاد la couleur par exemple. Donc غادي نمشي من moins 3 jusqu'à 19. Donc ها هي من moins 3 jusqu'à 19. Donc voilà, je vais prendre هاد l'hachure هذا. Donc من moins 3 jusqu'à 19, comme vous remarquez, هنا تقاطعوا ليا. Donc هاد les deux intervalles هادو تقاطعوا ليا هنا. Donc تقاطعوا ليا هنا. Donc voilà, يعني تقاطعوا ليا هاد les deux intervalles تقاطعوا هنا. اش غادي ندير؟ غادي نحاول ن représenter هاد la situation على هاد الشكل, يعني هاد la situation كامله. Donc G, il va devenir comme ça, comme vous voyez ici. غادي نكتبها على هاد الشكل. Donc ولكن il faut respecter هاد les accolades. Donc غادي نمشي من 6 jusqu'à 19 وغتبقى عندي l'intersection عاد نكمل, فهمتي؟ Donc غادي نحاول ما امكن انني ندير l'intersection هنا ونكمل l'intervalle اللي عندي هنايا de moins l'infini jusqu'au moins 1, de moins l'infini jusqu'au moins 1. ومن بعد نمشي نقلب على l'intersection ديال هاد les deux intervalles, ديال هاد l'intervalle هذا, voilà, ديال هاد ال petit intervalle مع l'intervalle de moins l'infini jusqu'au moins 1. Donc remarquez bien, donc هاد l'intervalle هذا, هاد les deux intervalles ما غاديش يتقاطعوا ليا, comme vous voyez. Donc هنا راه عندي l'intervalle غادي يبدا من moins l'infini, ها هي نمشي من هنا حتى ل moins 1. فين تقاطعوا هاد les deux intervalles؟ انا كنقصد دابا les intervalles en question هما هادو. هو هاد l'intervalle هذا, اسمحوا لي واخا كتبت بحال هكا هاد الشيء كتبتو بحال هكا بهاد la façon. Donc غير باش نبين لكم بلي هنا ما عندي aucune intersection. هادشي علاش finalement كنكتب l'ensemble vide. Voilà, j'espère تكونوا فهمتوا كيفاش كنديروا كنتعاملوا مع l'intersection ديال les intervalles ou bien donc la réunion de deux intervalles, comment simplifier une réunion des intervalles et aussi donc l'intersection de deux ou plus d'intervalles. Voilà, à la prochaine séance, nous verrons donc d'autres exercices.